Bagani Motha, awota Kwplai sini bagani iman. Ini Sini bagani Motha. Balen maro nai, ai ke cepat chole nai, ai ke cepat chole nai, Tipra sa ayo lokthung, Tipra sa ayo lokthung, ini matai no maro nai, ini matai no maro nai. Bagani sabao, jenggo subalai sina, ini bagani Motha, awota Kwplai sini bagani Motha, awota Kwplai sini bagani iman, ini mekandung situ. Ini bagani Motha, obagera ayo lokthung, obagera ayo lokthung, obagera ayo lokthung, kita balen maro nai, ai ke cepat chole nai, Tipra sa ayo lokthung, ini matai no maro nai, ini matai no maro nai. जों सिनि हामा मा बागै बेलेग खासां मा बागै बना हामजाक मा बागै जों जतो जाखना टंथक मा टंखा अब सिनि मथा फाइ मा बागै था ओंगा जोंगा बा टंथक टिप्रा हाओ जों हमतिके सिनि मथा मा बागै जों जतो थानचाङै सिनि बुवा गरानो आबना हामबाया फार टंटा आबा टंथक ता मनि सानाय काबयबो साय तग्या मनिबो सा तग्या जिरि खगैबो सा तग्या हाइता जों ओंगा जों ता जतो ना टंथक आबा टंथक नि गो टंटा जों बेलेग टंथक ताबो Enggak Tipra hasnya to puila BJP te IPF ti nong ni bagai kam khanya nei nong no je Wngmani nong no kok mane Wngmani je borok samung na khagya na khaya Amo samung to tamle khanya borok sungno si thogagai do phana thogai je sung ko mano nei sungno bagi ro thogok ja sung hai pana tak sanamo sungo sung te bubagara hage sung te kirna kha chin bubagara tongkhai sung phan tongo sung Tipra haste wa tongna hangai bubagara ni yangon thanango takute bukur na sanamo sungo hangai hai pana sin takute bukur ro mana an theko kora batsrai borok khanai tongbai to hai pana ang sanamo sungo chin bubagara ni thangon mi sung jotono yak bak saro moi tong yang kai sung thansang yang kai sung ama haing jaja manai buibai thokok jang ma hai tong nai cha nai amti ke mang thokok jang nai sung Tipra Motha ayo lokho akong no ta sung ternong Simna ni sini candidate Rabindra bo mane bot besawai mane pasangka nung bangot tam sanai beleg hambai to ya pharo beleg khen do oh kabui bo sa to gya mo khulok bo sana ko gya do ebono omti ke hambai ri namu sungo ka ani ko tabo bukhuk ko no Rabindra no ri namu sung tong tabo takutta bono haite bono ri mai ang tong ta beleg khe khani hamjang mani ang bono ri tong ta gai ang bono beleg khaka ham ya phare ang bono tabo ko Wngmani sini ko thangmani bakamini beleg hamjang mani ya phare tong ta sung buri rok pa khai bono hambai Enggak nok aku sih Tongthok Laijak sung kai Tongthok mani gai
o sana si ko kuri to chiri khong na bo chiri khong ba ya rusam na bo rusam ma ya to ka hai pa na sung ba le ki tong thok tong ta bo ti hini sana ko kore ona ekbare ta tongthok laijak e aba tong thong ma ni sung tong thok tong ha bukni bum kam kha ani bum khai joya da broma nong kami bum kha bagbari acha hambai তেরো সিমনা তমাকারে গটো চিনি আন্ধ্র সমারি তিনি বুঝি দিখা আমরা তো ইনক বুঝু খুশি বা বুঝু আনন্দ চিনি থানি সবারি নিতে আন্ধ্র সবার জিদি মানিতে বহু আনন্দ চং 30 বছর সিপিএম নে আমলে বসং ঠকক জাকা তাবুক বিজেপি দা হনে ফাই বসং ঠকক জাকা আবন তে তাবুক সং একটারঙ্গই চিনি থানি টং খা কেন আন্ধ্র মানে মহারাজা ভাই তা বাহাই মা তং তাবো ঠকক চিনি যে মহারাজা কেন কাক tongtholai musalai tonglayo nango paran bung ketam kha ando kisah musalai Sochana bagai khorang rekha Bubagra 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 Didini ta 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 didini ta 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 Bagwi mukti Kwplai Tanshani halogo halok maju Niniani Bagwi mukti Kwplai Tanshani halogo halok maju Kakla Bagwi kire khogi tongo Nini ani Bagwi Bubagra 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 Ho Dakusho Bukuksho Shimino Tipra shani lama Hansha shimino shini lama Hansha shimino Tipra shani lama Hansha shimino Hinani lama Hansha kirke Bebak mana Jini dofa, Tipra dofa, Jini dofa, Jini dofa. Nini bersani bagai, ani bersani bagai. Jini Tipra shatofani, tinang ni bagai. Hai di jungjotono, tanjau na shuano.
Laijak bole sanya Tansa simbise bole nayo Laijak rijabo bole sanya Tansa simino bole nayo Kakla bui kire kogi tongo nini ani bagui Bubagra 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 Tipra sharok oroi poroi yung tongfuru Tipra sharok oroi poroi yung tongfuru Chungno sochana bagay khorang rekha Bubagra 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 Bubagra
Bubagirani mukun Bubagera ayo lotung Bubagera ayo lotung Beta tripalen maro nai Beta tripalen maro nai Ay ke coba chole nai Ay ke coba chole nai Tipra sa ayo lotung Tipra sa ayo lotung Sini matai no maro nai Sini matai no maro nai Ay ke coba chole nai Bubagirani sobawo Zenggo subalai sina Bubagirani sobawo Zenggo subalai sina Dini bubagirani mukun Awo takelai situn Sini bubagirani imam Dini mukang situn Sini bubagirani mukun Awo takelai situn Sini bubagirani imam Dini mukang situn Juno palai janai ro Dakti lo komu roi thangku Juno thangai tangai ro Do pani Mulai kana tongthok chan tamle tongthok chan mala osap tini pore jini edisino sing lafa tui mamari dai kasha jini bubagaran je mokoni moktoi jini Tipra hawan angkat sinamka koni bagoi hadu tabukai ko jini